rahatladı biraz ama... Mithat hastaneden çıkmadan bizim kalacak bir yer bulmamız lazım. Peşine düşer. Ya ettiğin lafa bak. Yerin hazır zaten. Hadi topla çocukları, bana gidiyoruz. Sağ ol Başak'ım ama orada bulur bizi. Eliyle koymuş gibi bulur. Ya söylemezsek nereden haberi olacak ki? İhsan'ı, Zehra'yı tembihleriz. Ya siz de ortalıkta gözükmezsiniz birkaç gün. Ya böyle kalacak bir yer ayarlayana kadar idare ederiz. Bilemedim ki. Ben bildim işte. Ya hem bir başına evden aramak bulmak kolay mı? El birliğiyle hallederiz işte. Ama yani acele et. Çünkü arkadaşlar Mithat'ın taburcu kağıtlarını hazırlıyordu. Çocuklar. Çocuklar hadi gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Bize gidiyoruz. Tamam, anneme yardım et, şuradan bir şey yap. Hadi. Oh, mis gibi oldu benim ballı katmerim. Taze bal oldu. Uykun geldi değil mi yavrum? Gel bakalım. Anne, neden burada yatak yok? Güzel değil mi böyle? Ben küçükken hep böyle uyuyordum biliyor musun? Ya. Hadi bakalım. Çok güzel rüyalar görüyorum. Anne ne kadar kalacağız biz burada? Birkaç gün kızım. En fazla birkaç gün. Bak ben yanınızda değilken dışarı falan çıkmayın, tamam mı? Yabancısınız buralarda, evi bulursunuz, bulamazsınız. Kerem. Nereye gideceğiz ki zaten buradan? Turist gibi müze mi gezeceğiz? Varsa tabii. Hadi yatın uyuyun biraz. Dinlenin, tamam mı? Perişan oldunuz. Hadi güzel kızım. Hadi oğlum uyumaya çalış. Anne, bunlar kim? Nereden çıktılar? Hani sana anlatmıştım ya kızım, Melek diye bir arkadaşım vardı. Ha, şu kayıplara karışan hani. Ya kızım, sessiz ol, duyacaklar. Ne var baba? Yalan mı? Neyse ne. Melek'le çocukları birkaç gün misafirimiz olacak. Ay aman anne, beni hiç bulaştırmayın. Kız bayağı havalı. Yüzüme bile bakmadı. Oğlan da salak galiba biraz. Kızım yol yorgunular. Ta Almanya'dan geldiler. İyi, tamam. Ben odamdayım. Kıza niye söylemedin? Ay ne diyeyim İhsan? Oğlan dayısını bıçaklamış. Mithat da peşinde mi diyeyim? Korkar. Ben de korkuyorum hayatım. Sonuçta adam bıçaklayan birini evimize çağırdın. Tamam, Mile eskiden beri tanıyoruz. Ama eskiden. Kim bilir neler yaşadı. Nasıl bir insana dönüşte haberimiz yok. Ya ne diyorsun İhsan? Sokakta mı bıraksaydım kadını? Babası eşikten içeri almamış. Görmüyor musun halini? Hem ben sana diyeyim. Meleğin gelişinin altında başka bir şey var. Kendi söylemedi ama ben anladım. Ben anlarım. Vallahi başka bir bela çıkmasın da. Bak benim bir çocuğum var. Ben çocuğumu düşünmek zorundayım. Bir an önce başka bir ev bulsunlar da hemen gitsinler. Asıl sen akşamı nasıl halledeceksin onu düşün. Meryem gelecek, Halil burada. Ne yapacaksın? Ben onu var ya tamamen unuttum. Ay yok olmaz, buraya gelemezler. Zaten Halil duysa var ya adımını atmaz. Ay ben ne yapacağım İhsan? Vallahi bilmiyorum hayatım. Onu milleti toplamadan önce düşünecektin. Ya ne olur bir şey bul, iptal edelim. Yani... Ya kime diyorum İhsan, bir şey söylesene.
Başak biz bu akşam gidelim diyorum. Bir otel ayarlasak. O nereden çıktı? Ya şimdi düzeniniz belli. Bozmayalım. Ya o nasıl söz? Ben şimdi İhsan'a Mithat'ı anlattım. Nasıl yardım ederiz diye onu konuşuyorduk değil mi İhsan? İhsan'ın bir müvekkilinin bağ evi varmış boşta. Onu kiraya verir mi diye soracaktı İhsan değil mi? Ya Ben bir konuşayım adamla, sana haber veririm. gerçekten mi? Yani çok sağ ol. Ya en azından bir tabii hani önce bir kaç paraymış bir sorabilir misin? Çok yani çok para yok üstümde. Şimdilik biz eve giremedik ya. Dede bizi sevmiyor mu? Sevmez olur mu hiç? Dede sizi çok seviyor. Dedem senin baban mı? Evet ya. Ablam dedi ki baban sana çok kızmış. Artık seni sevmiyor mu?